The middle of the night, a carriage was traveling 2 days away from the Midgar kingdom capital. บทที่113เกียร์ไม่อยากนักไหน While being illuminated by the light of a torch, a group was setting up camps outside of the carriage. There was กลางดึกรถม้าคันหนึ่งกำลังเดินทางห่างจากเมืองหลวงของอาณาจักรมิดกาไป2 วัน a logo which resembled a mask engraved on the side of the carriage. No one ขณะที่ถูกแสงคบเพลิงส่องสว่างกลุ่มนั้นกำลังตั้งค่ายอยู่นอกรถม้า understood the meaning of the logo, but that was proof that the carriage belonged to the Mitsugoshi Co. เป็นตราสัญลักษณ์รูปหัวขนสลักไว้ที่ข้างรถม้าไม่มีใคร There were mountains of loads stacked in the rows of the carriages that have stopped quietly. มีคนเข้าใจความหมายของโลโก้แต่นั่นเป็นข้อพิสูจน์ว่ารถม้าเป็นของ MITSUBOSHI. It is said that the load of just one carriage of Mitsugoshi Co. carries more than 100 million zeni. However, the best part was the figure of dozens of carriages lined up. มีกองบรรทุกกองเป็นภูเขาเรียงเป็นแถวของเกวียนที่หยุดลงอย่างเงียบเชียบว่ากันว่ารถบรรทุกเพียงคันเดียวของ MITSUBOSHI โคสามารถบรรทุกได้มากกว่า100 ล้านคันอย่างไรก็ตามส่วนที่ดีที่สุดคือร่างของรถม้าหลาย10 คันที่เรียงราย Up. The lines of carriages were being delivered to the royal capital's storefront. Every person was scrambling to the entrance to get their hands on the goods, thus the firm naturally blossomed with profits. Doing this, Mitsugoshi Co. had achieved marvelous advancements. Advancements to this extent were what painted the powerful figure of a trading company in a matter of years. รถม้าจำนวนมากถูกส่งไปยังหน้าร้านของเมืองหลวงทุกคนตะเกียกตะกายไปที่ทางเข้าเพื่อหยิบสินค้าดังนั้นบริษัทจึงเบ่งบานด้วยผลกำไรตามธรรมชาติการทำเช่นนี้ทำให้มิตซูโกชิโคบรรลุความก้าวหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ Many merchants had tried to hinder Mitsugoshi Co. However, the commodities of Mitsugoshi Co. had greater demand, and to support the financial strength of their company, those individual merchants started working together to compete against Mitsugoshi Co. ความก้าวหน้าในระดับนี้เป็นสิ่งที่สร้างภาพลักษณ์ที่ทรงพลังของบริษัทการค้าในเวลาไม่กี่ปีพ่อค้าหลายคนพยายามขัดขวางมิตสึโกชิโคอย่างไรก็ตามสินค้าของ MITSUGU มีความต้องการมากขึ้นและเพื่อสนับสนุนความแข็งแกร่งทางการเงินของบริษัทผู้ค้าแต่ละรายจึงเริ่มทำงานร่วมกันเพื่อแข่งขันกับ MITSUBOSHI. Merchants yielded one by one to Mitsugoshi Co. As Mitsugoshi Co. were selling commodities comparative พ่อค้าให้ผลตอบแทน1 ต่อ MITSUGU. Comparatively cheap, the peddlers stocked commodities from various places there. โยชิโกเนื่องจากมิตซูโกชิโคกำลังขายสินค้าเปรียบเทียบ Mitsugoshi Co. have earned the support from most local citizens with ma.s.s production that is oriented for the local citizens. พ่อค้าเร่ขายสินค้าจากที่ต่างๆ MITSUBOSHI โคได้รับการสนับสนุนจากประชาชนในท้องถิ่นส่วนใหญ่ด้วยการผลิต mod.tes ที่มุ่งเน้นไปที่ประชาชนในท้องถิ่นบ้าน Until now, large firms only sold high-value items. Those merchants mostly only cared about profits and not anything else. Then Mitsugoshi Co. emerged by dramatically improving the quality of their livelihoods. จนถึงขณะนี้บริษัทขนาดใหญ่ขายเฉพาะสินค้าที่มีมูลค่าสูงเท่านั้นพ่อค้าเหล่านั้นส่วนใหญ่สนใจแต่ผลกำไรเท่านั้นไม่สนใจอย่างอื่นจากนั้นมิตซูโกชิโคก็ขับรถออกไปปรับปรุงคุณภาพการดำรงชีวิตของพวกเขาอย่างมาก Lively commercial network with tremendous amount of strength was formed naturally with the local peddlers. Now the individual merchants, other companies, and Mitsugoshi Co. are competing against each other. เครือข่ายการค้าที่มีชีวิตชีวาด้วยความแข็งแกร่งจำนวนมหาศาลก่อตัวขึ้นโดยธรรมชาติจากพ่อค้าเร่ในท้องถิ่น The Mitsugoshi Co.'s position was thought to be rock solid.
ตอนนี้ผู้ค้าแต่ละรายบริษัทอื่นๆและ MITSUGUASHIKO กำลังแข่งขันกันเอง However, even if those individuals cannot win by themselves, they can still be a challenge if they work together. สถานะต้นทุนของมิตซูโคชินั้นถือว่าแข็งแกร่งอย่างไรก็ตามแม้ว่าบุคคลเหล่านั้นจะไม่สามารถชนะด้วยตัวเองได้แต่ก็ยังสามารถเป็นความท้าทายได้หากพวกเขาทำงานร่วมกัน Finally, with the support of big companies lifting the weights, they can unite together. And ในที่สุดด้วยการสนับสนุนจากบริษัทใหญ่ๆที่ยกน้ำหนักพวกเขาสามารถรวมตัวกันได้และ in the darkness, there were several shadows overlooking the Mitsugoshi Kos camp. ในความมืดมีเงาหลายเงาที่มองเห็นมิตซูโคชิ CASCAM They were all in disguise, with swords visible on their waists. Their roles were bandits, but one thing was amiss. พวกเขาทั้งหมดปลอมตัวโดยมีดาบปรากฏอยู่ที่เอวบทบาทของพวกเขาคือโจรแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ปกติ All of them were magic swordsmen. พวกเขาทั้งหมดเป็นนักดาบเวทมนต์ Was common for a magic swordsman who committed a crime to become a bandit, but it was impossible for all the bandits to be magic swordsmen. กำลังมาหานักดาบวิเศษที่ก่ออาชญากรรมจนถูกทอดทิ้งแต่เป็นไปไม่ได้ที่กลุ่มโจรทั้งหมดจะเป็นนักดาบเวทมนต์ Used hand signals to move, creeping into the camp of Mitsugoshi Co. ใช้ Then สัญ they ญาณมือเพื่อเคลื่อนตัวเข้าสู่ค่ายของ MITSUBOSHIKO จากนั้นพวกเขา attacked simultaneously. โจมตีพร้อมกัน Kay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 . พยายามที่จะ Kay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 . A feminine scream sounded. เสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังขึ้นดู Seeing a silver-haired elf about to be truncated, they began binding the hands of Mitsugoshi personnel. เมื่อเห็นและผมสีเงินกำลังจะถูกตัดพวกเขาจึงเริ่มมัดมือบุคลากรของมิตซึโคชิ The sound of ma.s.saker echoed throughout the night. Even the Mitsugoshi Co was not able to defend when multiple magic swordsmen attacked. เสียงโครนจุดเดสจุดเซเกิดสะท้อนตลอดทั้งคืนแม้จะอยู่ท่ามกลางโยชิโกก็ไม่สามารถป้องกันได้เมื่อนักดาบเวทมนต์หลายคนโจมตี Only the silver-haired beautiful elf was left. เหลือแต่และผมสีเงินผู้งดงาม Left. She was dragged out of the carriage, with her cyan-colored pupils flowing with tears. เธอถูกลากออกมาจากรถม้าพร้อมกับน้ำตาสีฟ้าของเธอที่ไหลออกมา Please spare my life. ได้โปรดไว้ชีวิตฉันด้วยเถิดพวกเขา They removed the mask of the extremely beautiful elf with a shady smile on their face. พวก Hey, เขาถอดหน้ากากแห่งสุขภาพที่สวยงามอย่างยิ่งด้วยรอยยิ้มอันร่มรื่นบนใบหน้าตกลง hey, show it to me. ตกลงแสดงให้ฉันเห็น Me. ผม Cuckoo, this is nice. นก And กา then เว the, ลานี่มันดีแล้วก็ then the bound elf got a.s.salted. แล้วก็ Show เข it ต to เรือ me. แสดงให้ฉันดู Show it to me? What do you mean? แส What ดง is ให้ฉัน this? ดูคุณหมายถึงอะไรนี่คืออะไร This feels so good, I can die in peace now. นี่ Stop, รู้สึกดีมาก stop, ฉันสามารถตายอย่างสงบได้แล้วหยุด stop it, don't be so rough. หยุดนะอย่าหยาบมาก The man pulls out his sword, cutting the girl's dress with ease. Exposing ชายคนนั้นชักดาบออกมาตัดชุดของหญิงสาวอย่างโล่งบอก her beautiful white skin. You เผย were ผิวขาวสวยของคุณคุณ were ทำงาน unlucky to make Garter Company angry. Many เราโชคร้ายที่ทำให้เธอคำกนีโกรธหลายคน companies' chairpersons and the big businesses that had been hostile till now are all working together. บริษัทประธานและธุรกิจขนาดใหญ่ที่เคยเป็นศัตรูกันจนถึงตอนนี้ล้วนทำงานร่วมกัน Together. This will be the end of Mitsugoshi Co.
นี่จะเป็น such การ never สิ้นสุด you. ของมิตซุโคจิเกโอทั้งหมดนี้ไม่เคยเป็นคุณ You. As you've expected. The Garter Company's private core military strength is rumored to rival that of a small country. บริษัทเช่าเหมาลำมีกำลังทางทหารเป็นแกนหลักเอกชนที่มีข่าวหรือว่าเป็นคู่แข่งกับประเทศเล็ก Hopelessness was seen in the girl's eyes. ๆ ความสิ้นหวังปรากฏอยู่ในดวงตาของหญิงสาว The man let out a barbarous laugh, cutting the dress that was covering the girl's breasts. ชายคนนั้นหัวเราะอย่างป่าเถื่อนตัดชุดที่ปิดหน้าอกของหญิงสาวออก Two white bulges appeared from there where they should appear. ตุ่มสีขาวสองก้อนปรากฏขึ้นจากต้นควรปรากฏขึ้น However, there were black clothes closely attached to her skin. อย่างไรก็ตามมีเสื้อผ้าสีดำแนบชิดกับผิวหนังของเธอ Skin. And in the blink of an eye, it covers the whole body of the girl, hiding her naked body. และในชั่วพริบตามันก็ครอบคลุมทั้งร่างกายของหญิงสาวซ่อนร่างที่เปลือยเปล่าของเธอ Nanani, พี่เลี้ยงเด็ก thank you for your information. ขอบคุณสำหรับข้อมูล ที่นั่น There was no longer the color of hopelessness in her eyes. There ไม่มีสีแห่งความสิ้นหวังในดวงตาของเธออีกต่อไป was only the cold gaze of an absolutely strong person. มีเพียง You. การจ้องมองอย่างเย็นชาของคนที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง คุณ You. The man swings his sword. ผู้ชายเหวี่ยงดาบของเขา The girl did not try to evade it. หญิงสาวไม่ได้พยายามที่จะหลีกเลี่ยงมัน Man's sword hit the girl's neck, but it stopped there. The ดาบของผู้ชายพุ่งเข้าที่คอของหญิงสาวแต่มันหยุดอยู่แค่นั้น black clothes protected the girl. เสื้อผ้าสีดำปกป้องหญิงสาว A cheap sword. ดาบ And รา then, คาถูก a thrust. แล้วมาย่างกันเถิด Thrust. แรง From ขั the บ man's heart, jet black blade protruded out. มีดสีดำเจ็ดสีดำยื่นออกมาจากหัวใจของผู้ชาย Out. The man glanced backwards and tumbled down with a bubble of blood bursting out. The ชา girl ยคนนั้นมองไปข้างหลังและล้มลงพร้อมกับฟองเลือดที่พุ่งออกมา สวัสดี girl pulls out her jet black blade. หญิงสาวดึงดาบสีดำสนิทออกมา Blade of sanctions. ใบมีดของการลงโทษ She voices out. The first silver-haired elf girl got up and slayed a nearby A.S.A.S.sin, cutting him down. เธอเปล่งเสียงออกมาละสาวผมสีเงินคนแรกลุกขึ้นและสังหารบาปที่อยู่ใกล้เคียงตัดเขาลง Starting from that, the company's A.S. associates who were killed started standing up one after another, eradicating the A.S.A.S. sins. Those girls without exception, wore black clothes beneath their normal clothes. ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาบริษัทต่างๆที่ถูกฆ่าตายก็เริ่มยืนหยัดต่อสู้เพื่อกำจัดบาปเซอร์เด็กผู้หญิงเหล่านั้นสวมเสื้อผ้าสีดำภายใต้เสื้อผ้าปกติโดยไม่มีข้อหยอกเศร้า Clothes. The situation was completely reversed. สถานการณ์พลิกกลับอย่างสมบูรณ์ หญิง Girls สาว slashed at the escaping A.S.A.S. sins, killing them. เด็กผู้หญิงถูกฟันที่ทางหนีอย่าถามอย่าเรียงความ .s บาปฆ่าพวกเขา Screams of begging and noise of death, agony, and fury echoed. And a moment later silence again reigned the night. ร้องขอทานและเสียงแห่งความตายที่เจ็บปวดและก้องกังวานมาก และต่อมาก็เกิดความเงียบอีกครั้งในคืนนั้น รายงานเบต้า A blonde-haired elf spoke to the silver-haired elf. ละผมบลอนพูดกับละผมเงิน ยังไง Alpha, the A.S.A.S. sins have been completely annihilated. There sins ถูกทำลายสิ้นแล้ว were no casualties or any wounded. ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต 3 people have been captured alive for information. 3 คนถูกจับทั้งเป็นเพื่อเป็นข้อมูล ยังไง
Alpha, the beautiful elf, nodded to the report. อย่างไรก็ตามสุขภาพที่สวยงามพยักหน้ารับรายงาน Let's leave this behind. ทิ้งสิ่งนี้ไว้ข้างหลัง Alpha and Beta later disappeared into the darkness after dealing with the aftermath. หลัง And จากนั้นอัลฟาและเบต้าก็หายไปในความมืดหลังจากจัดการกับผลที่ตามมาและ when the night broke as the morning sun rose, they both stopped. และเมื่อราตรีแตกเป็นรุ่งเช้าพระอาทิตย์ขึ้นทั้งสองก็หยุดนิ่ง A peddler's corpse had been crucified in a carriage stopped at the roadside. Broken Mitsugoshi cost commodities scattered all over his ศพ feet. ของพ่อค้าเร่ถูกตรึงไว้ในรถม้าที่จอดอยู่ริมถนนในมิตสุโขจิสินค้าราคากระจายอยู่ทั่วเท้าของเขามันเป็น Was a warning. This is terrible. นี่มันแย่ Beta มาก covers her mouth with her hands. เป็น Alpha, คนเอามือ like ปิดปาก those. More พว than กนั้นเหรอมากกว่า Then thousands of peddlers within this country alone are dealing with items from Mitsugoshi Co. We cannot protect everyone. จากนั้นผู้ค้าหลายพันคนในประเทศนี้เพียงลำพังกำลังจัดการกับสินค้าจาก MITSUBOSHI โคเราไม่สามารถปกป้องทุกคนได้ช่วย Alpha walked towards the crucifixion, embracing the dead bodies which have nothing left with her arms. อันฟาเดินไปที่ไม้กางเขนและประคองศพที่ไม่เหลืออะไรไว้ในอ้อมแขนของเธอ Arms. Compensate his family. ชดเชย Yes. ครอบครัวของเขา The war, it has begun. Alpha stared at the sunrise with her blue eyes. อันฟาจ้องมองพระอาทิตย์ขึ้นด้วยดวงตาสีฟ้าของเธอ Chapter 114, Super Elite Agent, whose name is บ Autumn. ทที่114ตัวแทนซูเปอร์ลิทที่มีชื่อฤดูใบไม้ร่วง Autumn is coming to an end, and the temperature of the night is getting colder. ฤดูใบไม้ร่วงกำลังจะสิ้นสุดลงและอุณหภูมิในตอนกลางคืนก็เย็นลง While listening to the insects' chorus, I changed my clothes to a suit in my dormitory room. There were no suits in this world, but with the help of the Mitsugoshiko, it has become extremely popular among N.O.Bless. ขณะที่ฟังเสียงแมลงร้องฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดในห้องรวมเนื่องจากไม่มีชุดสุดใดในโลกนี้แต่ด้วยความช่วยเหลือจากมิตสึงุชิโกชุดนี้จึงกลายเป็นที่นิยมอย่างมาก However, the suit I changed into is not a product of the Mitsugoshiko. It was a present from Yukame, made by the White Fox Co., a rip-off suit. No, it's a homage. A black อย่างไรก็ตามชุดที่ฉันเปลี่ยนไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของ MITSUGUASHIKO มันเป็นของขวัญสำหรับมุกคามิที่ผลิตโดย White Fox Co. ซึ่งเป็นซีโนที่ลอกเลียนแบบมันเป็นการแสดงความเคารพอะไร black suit with a white shirt and thin black tie all together, also a pair of black straight-tip dress shoes. สูทสีดำกับเชิ้ตขาวและเนคไทสีดำบางๆนอกจากนี้ยังมีรองเท้าทรงตรงสีดำคู่หนึ่ง Shoes. A one-piece all-black style, even including my hair. Finished by putting on a mask that covers the upper half of the face. ชุดวันพีชสีดำบลิงไม้ทวแหวนนอกรวมผมด้วยปิดท้ายด้วยการสวมหน้ากากอนามัยที่ปิดครึ่งบนของใบหน้า It gives off the feeling of being an F.B.I. agent. มันให้ความรู้สึกของการเป็นตัวแทน FBI Suit Yukame made is nice, but in comparison to the slime bodysuit, which has the highest comfortability and functionality, it is quite lacking. I wonder what the girls' thoughts on Yukame's suit would be. Wait, it might be better if the girls didn't find out about the suit. เครื่องหมายจุลภาคของสตูดิโอที่ฉันทำนั้นดีแต่เมื่อเทียบกับบรอดี้สุดซอไหลซึ่งมีความสะดวกสบายในการใช้งานสูงสุดมันยังขาดอยู่มากฉันสงสัยว่าความคิดของผู้หญิงที่มีต่อชุดโยกามิจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก่อนมันอาจจะดีกว่าถ้าสาวๆไม่ได้รู้เกี่ยวกับชุดสูท Suit. I am a super elite agent who operates behind the scenes hidden from the world. ฉันคือตัวแทนซูเปอร์ลิทที่ทำงานเบื้องหลังซ่อนตัวจากโลกภายนอกในขณะที่ While doing such things at home, I notice it's about time to head out for Yukame's date.
ข After ณะที่ทำสิ่งนั้นอยู่ที่บ้านฉันสังเกตเห็นว่าได้เวลาออกไปที่จะเกินหมายแล้วหลังจาก After extinguishing the lamp in the room, I jumped out of the window and advanced into the darkness. หลั Without งจากดับไฟในห้องแล้วฉันก็กระโดดออกจากหน้าต่างและก้าวเข้าสู่ความมืดประจักษ์ without leaving any trace. โดยไม่ทิ้งร่องรอยไว้ Taking care to make sure there are no pursuers. ดูแลให้แน่ใจว่าไม่มีผู้ไล่ตาม Dashing through the academy grounds to the middle of a forest in a matter of tens of minutes, the noise of a waterfall could be heard and an opened window was within sight. วิ่งผ่านพื้นที่ของอะคาเดมีไปจนถึงกลางปักภายในเวลา10 นาทีได้ยินเสียงน้ำตกที่หน้าต่างที่เปิดอยู่ในระยะสายตาที่นั่น There stood a mansion, built alongside the mountain stream near a waterfall. ยังมีคฤหาสน์ที่สร้างริมลำธารใกล้น้ำตก The mansion is called Falling Water, and it fits in perfect harmony with the forest, both Falling Water and the mountain stream. คฤหาสน์แห่งนี้มีชื่อว่า Falling Water และมีความกลมกลืนกับป่าอย่างลงตัวทั้งน้ำตกและลำธารจากภูเขา It seems to have been designed by a famous architect and serves as Yukame's hideout. ดูเหมือนว่าจะได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกที่มีชื่อเสียงและทำหน้าที่เป็นที่หลบภัยของคุณ Concealing my presence, I quietly entered a room through the window that leaks a warm light. ฉันเข้าไปในห้องอย่างเงียบๆผ่านหน้าต่างที่เปิดรับแสงอันอบอุ่น Light. In the room was Yukame, sitting on a sofa in front of the fireplace. ในห้องมีโยกามินั่งอยู่บนโซฟาหน้าเตาผิง Her silver hair shines under the light of the flames. ผมสีเงินของเธอเปล่งประกายภายใต้แสงของเปลวเพลิง As she heard footsteps coming from behind, Yukame turned around and smiled. เมื่อเธอได้ยินเสียงฝีเท้ามาจากข้างหลังคุณตลกหันมายิ้ม Smiled. Your presence is thin as usual, Shadow Han. ของท่านก็บางบางเป็นปกติเหี่ยวเงา Discard that name. ยกเลิกชื่อนั้น I quietly said, then sat down on the sofa facing Yukame with my legs crossed. ฉันพูดเบาๆแล้วนั่งลงบนโซฟาโดยหันหน้าไปทางยักษ์ขาฉันนั่งขวาห้าง Crossed. That's Yeah. right, it is John Smith now. พระองค์ตอนนี้คือจอห์น สมิธ That's my name. ใช่นั่นคือชื่อของฉัน ฉันราคาถูก Changed my name and have been reborn as the super elite agent, John Smith. I am the first person to choose to be a fearless agent. ของฉันและได้เกิดใหม่ในฐานะตัวแทนซูเปอร์ลีลีจอห์น สมิธ ฉันเป็นคนแรกที่เลือกที่จะเป็นตัวแทนที่กล้าหาญ Agent. It is truly heartening to have John Han to accompany me for a drink. เป็นเรื่องน่ายินดีอย่างยิ่งที่มีจอห์นไปดื่มกับฉัน Yukame emphasizes her half-exposed chest, as she pours a GLA.S.S of wine. คุณสามารถเน้นหน้าอกครึ่งซีกของเธอขณะที่เธอทำเสียงฟรีย่างเจเลดอเด็กออ่างทอเลสดอเด็กออ่างทอเลสเท่ากับ 1 Yeah, how nice dark organizations sexy lady. ใช่ดีแค่ไหนองค์กรมืดสาวเซ็กซี่ I pretended to enjoy the aroma, then take a sip of the wine. By the way, I have no idea how good wine should smell or ฉันแซง taste. ทำเป็นเพลิดเพลินกับกลิ่นหอมๆแล้วจิบไวน์อย่างไรก็ตามฉันไม่รู้ว่าไวน์ที่ดีควรมีกลิ่นหรือรสชาติอย่างไร All that matters is that I've made a profit. สิ่งที่สำคัญคือฉันได้ทำกำไร ที่นี่ Era, don't you think a relationship based on interest and profit alone is a bit lonely? ยุคคุณไม่คิดว่าความสัมพันธ์ของเราตามความสนใจและผลกำไรเพียงอย่างเดียวนั้นเหงาไปหน่อยเหรอ I believe we are of equal standing in that regard. ฉันเชื่อว่าเรามีสถานะเท่าเทียมกันในเรื่องนี้ Regard. Well, how Coming to. about finding out? แล้วจะรู้ได้อย่างไร คุณ Yukame licks her lips seductively with a devilishly charming smile. คุณสามารถให้ฉันเลียหรือริมฝีปากอย่างยั่วยวนด้วยรอยยิ้มที่มีเสน่ห์อย่างปีศาจร้าย Smile. It's a Roiยิ้ม waste of time. What a มันเสีย shame, เวลา perhaps another time.
เธออาจจะอีกครั้งเมื่อไหร่ Yukame fixes her clothes to hide her half-exposed chest and raises the GLA.S.S to her mouth. Clear scarlet remains in her คุณ GLA.S.S. สามารถให้ฉันแก้เสื้อผ้าของเธอเพื่อซ่อนหน้าอกที่เปิดเผยครึ่งซีกของเธอและยก GLA.S.S ไปที่มีปลับของเธอสีแดงของคุณยังคงอยู่ใน GLA.S.S ของเธอ The other day, there was a meeting held among the members of the Commerce Union. Well, this time's meeting was to decide on a specific policy in regards to dealing with the newly formed Mitsugoshiko and its rising fame. The วันก่อนมีการประชุมระหว่างสมาชิกของสภาหอการพาณิชย์การประชุมครั้งนี้คือการตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการจัดการกับมิตซุโกจิโคที่จัดตั้งขึ้นใหม่และชื่อเสียงที่เพิ่มขึ้น details of this new policy would be confirmed later. It's already too late for the Mitsugoshiko as the tension between them and the Commerce Union has risen to the point of no return. It is likely that the Mitsugoshiko will be crushed, but to think it would happen this fast. รายละเอียดของนโยบายใหม่นี้จะได้รับการยืนยันในภายหลังมันซะเกินไปแล้วสำหรับมิตซุโกจิโคเนื่องจากความตึงเครียดระหว่างพวกเขาและสหภาพแรงงานได้เพิ่มสูงขึ้นจนถึงจุดที่ไม่มีทางหวนกลับคืนมีแนวโน้มว่ามิตซุโกจิโคจะถูกบทขยี้แต่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ Fast. There is no need to worry about the Mitsugoshiko. They are quite resourceful and stubborn. ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับมิตซุโกจิเคโอพวกเขาค่อนข้างมีไหวพริบและดื้อรั้น Era Junhan's prediction is different. Well, considering the Mitsugoshiko's tenacity, it may indeed turn out the way Shadow Han predicts it will. No matter. ข้อผิดพลาดคำทำนายของจอห์นแตกต่างออกไปเมื่อพิจารณาจากความดื้อรั้นของชายฝั่ง MITSUBOSHI แล้วมันอาจจะกลายเป็นอย่างที่ชาโดหันทำนายไว้ก็เป็นได้ไม่เป็นไร No matter, my plans will not change. Mitsugoshiko and the alliance will both be crushed. Meanwhile, I'll prepare for the opportunity to stir up. ไม่เป็นไรแผนการของฉันจะไม่เปลี่ยนแปลง MITSUBOSHI โคและพันธมิตรจะถูกบทขยี้ทั้งคู่ในขณะเดียวกันฉันจะเตรียมหาโอกาสที่จะปลุกปั่น Have to prepare everything myself. ต้องเตรียมเองทุกอย่างใน In the end, it seems the girls went all out in trying to conduct business as the Mitsugoshiko, but the girls who have been in business for just a few years cannot win against long-time experienced pros. The big commerce alliance. Relying on cheat knowledge alone from another world has its own limits. ในที่สุดดูเหมือนว่าสาวๆจะพยายามทำธุรกิจในฐานะมิตสึโกโยชิโกะแต่เด็กผู้หญิงที่อยู่ในธุรกิจเพียงไม่กี่ปีไม่สามารถเอาชนะการโยนที่มีประสบการณ์มานานได้บิ๊กคอมเมอร์สเลยพึ่งพาความรู้หลักเพียงอย่างเดียวจากโลกอื่นมีขีดจำกัดในตัวเอง That's why it's my turn now. But นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงตาฉันแล้ว But still, since I have been to Mitsugoshiko's hub, and it's managed by my friends, and they also took care of me occasionally. แต่เนื่องจากฉันเคยไปที่ MITSUBOSHI ก็เสริมและดูแลโดยเพื่อนของฉันและพวกเขาก็ดูแลฉันบ้างเป็นครั้งคราว Even though it's all because of my knowledge. แม้ว่าทั้งหมดเป็นเพราะความรู้ของฉัน Knowledge. That's why I will use everything in my hands to succeed. It's the only means of protecting the Mitsugoshiko. When it all ends, those girls will join me under the umbrella of our new company JNY Company, I guess. นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันจะใช้ทุกอย่างในมือเพื่อประสบความสำเร็จเป็นวิธีเดียวที่จะปกป้องมิตซุโกจิเคโอเมื่อทุกอย่างจบลงสาวๆเหล่านั้นจะเข้าร่วมกับฉันภายใต้บริษัทใหม่ของเราบริษัท JNY ฉันเดา Guess. Fufu. So this is not a betrayal. I นี่ am ไม่ใช่การทรยศ absolutely not doing this because I want to be like the boss of a large organization in the shadows that controls the world of commerce. Really, I am doing it for the sake of those girls, as I am their friend. ไม่ทำเช่นนี้อย่างแน่นอนเพราะฉันต้องการเป็นเหมือนเจ้านายขององค์กรขนาดใหญ่ในเงามืดที่ควบคุมโลกแห่งการค้าจริงๆแล้วฉันทำเพื่อผู้หญิงพวกนั้นเพราะฉันเป็นเพื่อนของพวกเขา
John Han has to work on the business and other things as well. Just take care to watch your back. จอห์นฮงต้องทำงานเกี่ยวกับธุรกิจและอื่นๆด้วยแค่ดูแลระวังหลังของคุณ Take care to watch my back. คอยระวังหลังให้ข้าด้วย Yokame stood up and walked over to a dimly lit corner of the room. คุณทำได้พอแล้วเดินไปที่มุมห้องที่มีแสงสลัว And then she turns her back to me and unties her kimono belt. ๆจากนั้นเธอก็หันหลังให้ฉันและปลดเข็มขัดกิโมโนออก Belt. With a thump, and her kimono falls onto the floor, showing a superb naked body illuminated under the light of the fireplace, or so it should be. ไม่ร่วงหล่นลงพื้นให้เห็นเรือนร่างอันเปล่าสว่างไสวภายใต้แสงไฟจากเตาผิงหรือควรจะเป็นเช่นนั้น But there was an ugly burn mark on her back. แต่มีรอยไหม้น่าเกลียดที่หลังของเธอ A man in Commerce Alliance inflicted this wound upon me. His name ชา is ยคนหนึ่ง Geden ในพันธมิต Disa. รทางการค้าสร้างบาดแผลนี้ให้กับฉัน ชื่อของเขากำลังได้รับ As Yukame's back is still facing me, I observed with a side glance that her eyes bore deep resentment. I've เมื่อเธอกลับมาก็ยังเผชิญหน้าฉันสังเกตด้วยการมองด้านข้างว่าดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง ฉันเคย sworn to take revenge on Geden and make sure that he dies. สาบานว่าจะแก้แค้นที่ได้ตัวมาและทำให้แน่ใจว่าเขาทำสำเร็จ Dies. Pachi, the sound of the burning wood crackling coming from the fireplace and Yukame's dark voice resounded. เป็นหย่อมๆเสียงไม้ที่ลุกไหม้ดังมาจากเตาผิงและข้าวโพดยักษ์คาเสียงเข้มดังก้อง Yet suddenly, she laughed. ทันใดนั้นเธอก็หัวเราะ Fiu futsu, that is why John Han, will you move in the shadows for my sake? Please. เมื่อกี้ความคิดของคุณนั่นคือเหตุผลที่จอห์นฮอนคุณจะเคลื่อนไหวในเงามืดเพื่อให้เห็นแก่ฉันหรือไม่ สันติภาพ Yokame then put back on the kimono that had fallen to the floor, and at her side, Natsu and Kana appeared to tie her kimono sash, belt. คุณให้ฉันสวมชุดกิโมโนที่ตกลงพื้นอีกครั้งและที่ด้านข้างของเธอนักสึกและคันนาดาดูเหมือนจะผูกเข็มขัดคาดวกิโมโนของเธอไว้ After I drank the wine, I calmly stood up from my seat. หลังจากที่ฉันดื่มไวน์แล้วฉันลุกขึ้นจากที่นั่งอย่างใจเย็น ยังไง